Charlene Coleman Wever di Salubridad Publico Aruba a amplia riba e situacion di Covid-19 na Aruba y riba e prome wave cu nan a ricibi. Tambe e experto ta elabora riba e importancia di cuarentena den cas. Nos a wak den e prome wave, locual nos ta considera e prome 100 casonan cu nos tawata tin, cu enanan tawatin diferente casnan caminda cu un persona a pega otro. Mi kier a stress riba e parti di cuarentena y isolatie. E momento cu nos no cumpli cu cuarentena manera mester ta den nos cas, pa cuminsa, dus no tur ora pafo di bo cas, pero paden di bo cas, einan ta e efecto mas grandi cu nos ta wak, caminda cu si un persona den bo ta mantene bo mes na e cuarentena den bo cas, bo ta baha locual nos ta yama e reproductiefactor, e factor cu ta reproduci, na 50%. Laga esey sak un rato, e ta baha na 50% den bo cas si abo mantene bo mes na e reglanan di cuarentena den bo cas. Pa cu isolatie, esaki ta menos, e ta 20 pa 30% so bo ta bahe. Kico mi ta bolbe stress? Isolatie ta importante, sigur cu si, pero door cu e persona ta malo, tur hende tin tiki miedo, of nan ta tene un tiki leu di dje, pero door cu den parti di cuarentena nan no ta visibel cu hende ta malo y of e no ta confirma cu e persona ta malo, anto e ora nos ta bira un tiki slordig. Anto slordigheid ei ta costa bo 50% mas den bo huishouding, den bo cas, esnan cu ta biba den bou di mesun dak cu bo, e ta causa bo 50% mas hende por bira malo. Locual nos a wak, cu pa bisa un yiu a drenta cu nele, e yiu despues di mas o menos 7 dia ongeveer, ta haya e siguiente ruman ta bira malo, despues di mas o menos 7 dia, e mama ta bira malo, despues di 7 dia, e tata ta bira malo. Dus bo ta mira cu den e cas, COVID ta keda pa un tempo hopi largo. Anto pa evita esey, e cuarentena ta sumamente importante. Manera mi a menciona, dus e ta bay di un pa otro, locual nos a wak a pasa y awor aki nos ta wak atrobe. E tendencia ta cu e prome siman, ora cu nos a haya prome casonan den e hobennan, locual nos a avisa e tempo ey, dus siman pasa, cu bo ta bay haya despues di 1 pa 2 siman, bo ta bay haya e mayor, e wela, e welo, cu awor afecta, infecta den e caso aki, door di un nieto of un yiu cu a participa y no a cuida su mes. Cuerpo Policial ta encarga pa e orden publico na Aruba. Den e temporada di COVID-19, e control pa polis ta mas intensivo. Esaki ta pa sigui pone orden pa esnan cu no kier scucha cual ta e reglanan cu tin pa e temporada di COVID-19. Manera ya a caba indica, nos tin di bisa cu e cantidad di personanan cu ta practicamente bishitando e lugar nocturno, nos ta ripara cu no ta baha. Door di esaki, nos ta papiando atrobe, un bes mas di comportacion. Esaki ta trece un riesgo hopi grandi den nos comunidad y tambe nos ta ripara esaki bek den e cifranan cu nos ta hayando actualmente. A base di esaki, awe den reunion, nos a papia un biaha mas over di bar, nightclub y lugar nocturno. Control di polis ta tumando lugar y nos ta ripara cu tin un discrepancia mas grandi mes. A base di permiso cu nan tin actual, pasobra tur lugar aki, berdad, nan tin nan permisonan legal, pero nos tur ta lubida cu actualmente nos ta den un crisis y nos tin cu traha cu un decreto ministerial. Esaki tambe ta e tool cu cuerpo policial tin pa e momento cu e ta haci e control of si e tin cu cera bo lugar. Door di esaki tambe tambe tin adaptacion pa cu e maneho pa loke ta trata con esaki ta wordo describi den e decreto ministerial pa asina e ta mas reconocibel y facil tambe, no solamente pa cuerpo policial, pero tambe pa e doño di establecimento pa nan comprende na kico nan lo tin cu mantene nan mes. Lamentablemente nos ta ripara cu na un manera hopi creativo, manera cu minister presidente a bisa caba, toch e lugarnan aki ta keda habri a base di nan permiso naturalmente, pero tambe pa keda organisa cierto actividad na nan lugarnan. Sin teniendo na cuenta cu keto bay nos tin un riesgo hopi grandi. Door di esaki, practicamente nos ta bay no solamente adapta e decreto ministerial, pero tambe cu nos ta bay over awor aki pa sanccionnan. Y e sanccionnan aki lo bay wordo menciona tambe debidamente na e momento corecto. Pero mi tin di bisa, so naturalmente esakinan tambe ta algo di Ministerio Publico. Pero mi tin di bisa e no ta solamente e sanccion, pero esaki por significa cu e momento cu bo no ta mantene bo mes na cierto reglanan, e momento cu bo no ta mantene bo mes na loke ta stipula den e decreto ministerial, Cuerpo Policial lo actua y lo por tin oportunidad tambe pa cera bo lugar y no solamente pa e anochi ey, cual ta tumando lugar awor aki, pero tambe pa un tempo cu e momento ey lo bay wordo indica. Director di Departamento di Asuntonan Social Glenda Hernandez ta forma parti di e cluster 4 di e crisis team. Siman pasa su persona a anuncia habrimento di aña escolar. Sin embargo, tin un cambio atrobe. Fecha di apertura di scol cu siman pasa m'a anuncia cu lo bay habri dia 20. Esey tabata un fecha cu nos a stipula comienso di augustus, pero nos ta ripara, tanten cu tempo ta andando, nos ta ripara cu casonan ta tumando, ta aumenta y no ta baha, manera cu a wordo anuncia door di e personanan anterior. Nos a bisa, nos a propone na comienso di augustus, ora cu tur cos tabata bou control, 20 di augustus, pero nos ta mirando cu e casonan ta aumenta, nan ta sigui aumenta y nan no ta baha. Nos ta hinca den un situacion hopi serio awor cu esey a wordo tambe bisa anteriormente, pero hopi hende no ta comprende con e seriedad di e caso, di e situacion cu nos ta aden. Ta asina cu e tempo ey nos a pensa tambe e ta bon pa muchanan pa tin contacto social, esey tambe ta e pensamento atras. Muchanan no por keda cera den cas pa largo tiempo, nan mester di e contacto social. Y tambe nos ta haya un wowo ora cu nan bin school di problemanan social na cas, cu tambe ta awor aki ta basta halto. P'esey nos a evalua e situacion actualmente y nos a constata cu nos ta actualmente den un crisis serio. Dus nos mester bay haci algo. Si nos no frena e subida aki, nos por haya nos confronta cu situacionnan unda na un cierto momento den hospital nos tin cu bay scoge kende lo biba y kende lo fayece. Asina, bisa asina ta bay bira. Dus e ta serio. Nos no kier yega na e situacion ey. Esey ta eigenlijk nos punto di vista. Nos a papia tambe awe merdia cu tur e directivanan di scol. Nos a papia tambe den crisis team. Nos no kier yega na e punto ey. Pasobra cu e escogencia por ta di bo famia. Dus si ta bo wela of bo welo of ta un hende mas hoben, por bira e escogencia ey. Mi ta kere cu asina bo por gara e seriedad di e cos aki. Piscadornan di Rancho hunto cu Stichting Rancho a reuni riba e malcontento di decision riba pier di Paardenbaai na Playa. Palabra cu lo pone un paro na decision di elimina e pier aki. Y como Fundacion Rancho, nos ta para aki tambe pa e piscador, pero sigur tambe pa conservacion di un area historico cultural, cu ta full area di waf aki, e Markthallen, Schoonerhaven, e teritorio completo cu nos ta papia aki cu ta e yegada, dus e waf completo, cual sigur pa nos ta un parti historico y tal cual cu nos ta trata di conserva lo maximo su originalidad cu ta posibel. Semper Aruba Ports Authority ta esun cu a mandato pa por beheer waf, esta e awa, e costa, pero si nos wak dis ban pone e parti caminda cu nos wak e botonan para, ta di APA, e parti ariba ta di infrastructura y e parti otro ta di un otro departamento. Dus e cos ta asina complica riba un pida chikito cuanto mandatario of cuanto mandato tin ariba cada un di nan. Y mi ta kere ya, p'esey nos a pidi clarificacion for di e Minister konserní òf e ministernan konserní pa klarifiká nos kon e koki ta hinká den otro pa asina ei nos por sigui negoshá. Eigenlijk e ta un área ku ta hopi pidí pa e piskadónan pa nan para nan boto i p'esei nos a keda ku e eksigensia pa e botonan ta krioyo i ku nan ta bai piska i esei nan ta e eksigensianan básiko ku nos ta pone. Pero sigur un ta kuestion di e kuantu piskadó tin. E ta e punto prinsipal ta kon importante e área aki ta pa nos komunidat di Aruba. Awor aki nos ta planificando cu pa djaweps nos lo sinta den un sala mas amplio caminda cu nos lo pone tur cos riba mesa y asina ey dialoga, delibera y brainstorm kico lo ta e miho opcion pa por sigui negosha e area aki. Nos tin sigur cinco boto cu ta sali pa cria na famia. E ta famia, no un solo famia, varios famia, y mi ta kere anan ta esunnan cu regularmente ta subi lama bay traha, pero sigur nos ta biba di pesca y nos tin cu sigui biba di pesca tambe kinanan. Despues di a cana den un forma di marcha y a entrega e carta contra dump di Parkietenbos na Minister di Husticia Andin Bikker, A sigui i a hasi un entrega na Gobernador di Aruba, Alfonso Boekhoudt, i Presidente di Parlamento, Adi Thijssen. Durante e entrega na Presidente di Parlamento di Aruba a splika e urgensia di pone un paro na e daño ku dump ta kousando na e bario i naturalesa di Simon Antonio. Ku habitantenan i algun hende tambe ku ta sostené e kousa. Awe mes tabata ta un dia ku e bientu a bolter i nos tabata tin hopi problema ku huma i ya den e kuadro ei mi kier a entregá esaki pa parlamento. Den dje tin esaki ta eigenlijk un kopia di loke nos ta entregá ofishalmente na DWIZ. Pero mi ta hañ'é hopi importante ku parlamento tambe ta tuma e konosimentu di e lokual ku ta andando i nan awor aki ku e incinerator ku a wòrdu ubiká sin ku nan tabata tin e permiso pa ubiká esaki i aktualmente e ta kousando hopi molèster pa e habitantenan. Si, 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 mi ta komprendé. Bon, bon atardi un biaha mas, bo mester manera mas primitivo tambe i semper mi ta pone antenshon riba esaki pasobra mi a bisa bo tambe ku Bo causa ta un causa husto, bo tin bo tin un caso bon, ami ta haya, esei ta mi opinion, mi ta kere cu parlamento mester para pa esaki tambe y mi ta kere cu algo mester worde haci, enton nos trabou ta, nos tin e deber tambe pa forsa esaki den den e esunnan cu ta responsabel den esaki, ok, enton mi ta contento cu cu mi por a ricibi esaki y semper bo por conta cu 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 mi sosten den esaki y anytime nos porta ta abri y mi ta bay zorg tambe. Kuminsá, nos ta den reces, pero eigenlijk nos trahando kaba. Ta tin un dia liber, pasobra e sirkunstansianan ta pone. I un di e problemanan ta esunnan di boso, pasobra laga nos ta honesto, loke ta pasando ku boso ta inkreibel. Mi ke men, nos sa esei i mi ta kere ku instansianan konserní responsabel mester por aktua, nos mester por hasi algu den esei. Esei ta mi opinion, oke? Sí, sí. I awor ke mas ku nunka ku e muchanan ta bai ta un temporada mas largu na kas. Y e ta bira un extra peso riba nan cu e huma, no? Dus e ta un situacion bastante serio actualmente. Correcto. No, e ta bon. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta apoya bo, bo, bo corashi y mi, mi ta troe bisa bo, mi ta kere bo tin un causa husto y hopi exito den esaki, no exito so, mi ta bisa tin bia perseverancia y mi ta kere cu anos tin cu haci nos trabao tambe, ok? Ami ta bay haci di mi y mi ta spera cu tur e parlamentarionan, tur di nan, Cua partido cu nan ta, tambe asumi nan responsabilidad den esaki. Esaki no ta un politico, no? No. P'esei mes, esaki ta un causa husto y mi ta goza su corashi cu e ta bay dilanti pa esaki. Mi sa cu ta facioso, nos a combersa hopi biaha riba esaki y abo sa bon, pasobra bo ta hurista tambe, bo sa kico ta going on y mi ta kere tur hende sa esaki. Y mi ta kere cu nos tin cu apoya bo den esaki. Ok? Señor Thijssen, masha danki y un feliz atardi. Danki. Mi ta kere cu manera mi a bisa bo, su causa ta un causa husto, serio y nos tin cu asumi responsabilidad. Wak, nos a drenta den un receso, bo mester sa, bo tin cu tene cuenta cu cierto coper bo wak ya caba, nos no por a tene nos mes ta net door e situacion cu Hulanda, situacion tambe cu tin den gobierno mes. Ke men, tin cierto cosnan cu tin cu worde atendi. Anto mi ta kere un di un di nan ta esaki. Mi ta kere ku mester bin un reunion, mester bin atenshon riba esaki i esunnan ku tin ku ku tin e responsabilidat pa tuma desishon i pa kambia e kos, esei ta e punto, mester kambia e situashon ku t'ei, mester hasié. I mi ta kere ku p'esei mi ta haya hopi bon ku señora Valentina ta keda fòrsa riba esaki pasobra ku e ta mustra i i i kòrda bon e ta bis'é so, e ta bin dokumentá, e ta mustra bo. Unda e fayonan ta i kiko mester e ta kere ku mester hasi. Mi ta kere ku e tin su rason den esaki i pero tur esnan konserní mester asumí e responsabilidat. Ami por bisa, mi por bisa ki dia, pero mi por bisa boso, boso a graba mi i mi ta bisa boso si nos mester pone un reunion tokante esaki. Esei si mi por bisa boso, kua dia ta mi no sa ainda, pero mi por dilanti señora Valentina, mi a bis'é biaha kaba, nos tin ku hasiel. Kerido televidente, esaki tabata tur kos pa loke ta trata nos notisianan for di Aruba. Nos ta pasa awor pa un break komersial i ora nos ta bèk nos sekshon di Kòrsou.